Pakistane arómmatte Afganistánor mazé filin loiyaré etek goijjé, becá-becí Afganistani ókkol mara giyé dé yíanor hóbor. Ar Mondhúr mazé wafes giyé dé kissú Rohingyar femiliré mafbaggi ókkolor kontrolor mazé raikké, taráre bicí nijjaton gorér dé yíanor babote aijjar bídiyor mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 23 tarík, 2 mac, 2026, aijjar riport mutabek Pakistán oddó Afganistánor bordaror mazé táke dé TTP hoiyaré uggúa Pakistani Talibanor dhai. E TTP Talibanor dhai híbaye Pakistánor hókumotor uore barbar tará susaid etek ókkol goré. TTP dhai híbaye e bosór hombokké tin matta foijjonto Pakistánor militari ókkolor uore hámla goijjé. Hámla híinor zoriya hombokké 100ttú aró bicí Pakistani fous ókkol mara giyé. Héndilla goto háftar mazé yó TTP Talibane gaar mazé bom diyaré Pakistanir foujor ekkán kentonmentor mazé hámla goijjíl. Yíanor mazé becá-becí Pakistani fous ókkol mara giyé. Ar TTP dhai híba óilde Pakistánor orijinal uggúa arm gurup. E gurup híba táke dé Pakistán oddó Afganistánor bordaror mazé táke, kintu beci issá gurup híba modot lodé Afganistánor hókumotottú. Ar Pakistane honó Afganistánore hámla goré dé no, Pakistane hámla goré dé TTP Taliban híinor uore hámla goré dé. Hédin zibá niki TTP sáde gaar mazé bom diyaré Pakistani fousor uore hámla goijjé, híbar zuwabor mazé aijja etek íba goijjé dé. Tóile TTP híin beci issá Afganistánor hékule táke dé hísafe TTP re hámla goillé Afganistánor uore hámla goijjé hon ói zagói. Tóile aijja hás gorí zibá niki Pakistanottún bimani operecon solaiyé, híba TTP r uore solaiyé dé. Kintu TTP r uore solailé yó foijjé dé beci issá Afganistánor hékule foijjé. Foronor zoriya Afganistánor kissú eskul madrasa báñgi giyé, ar 12 zonottú aró bicí Afganistánor pablik mara giyé. Héndilla goto 2 mac age yó Afganistán oddó Pakistánor mazé héndilla ekkán baiththá larái ói giyé goi. Kintu larái íba 2-3 din solonor fore tará ceasefire ói giyé goi. Tóile aijja arekbar zehón Pakistane zehón Afganistánor uore etek goijjé, tará yó zuwab dibolla buli aró toiyari gorédde héndilla dehá zar. Tóile Pakistane hoitó saádde TTP Taliban híbare Afganistánor hókumote zaga di ditolla, tará modot gorí ditolla, hítara héçe tái faredde. Zodi Afganistánor hókumote taráre zaga no dile, taráre zodi modot no goille, tará héçe táibolla mouka no faibo. Tóile TTP hoóde bagi dhai híba Pakistanottú kiyólla uiththé dé? Tóile TTP dhai híbaye saádde Pakistánor hókumot yían ó Afganistánor hókumot dilla kurani kanun ekkán hókumot ó. Ar Pakistánor mazé zibá niki ehón kanun soler, kanun híbar tará egenst. Ar Pakistánor hókumote boro boro kafer dec ókkol loiyaré hát raké. Hítarar icára mutafe Pakistánor mazé kanun sola. Yíanolla buliyaré Pakistánor hókumotor ehón soledde niyom híba bodolibolla buliyaré TTP hoóde dhai híba 2002 salor mazé toiyar óiye dé. Ar TTP r target honó Pakistánor pablik no, bolke hítara hókumotor adda ókkolor mazé etek ókkol goré dé. Lastor mazé zaiyaré TTP oddó Pakistánor mamela hían Afganistán oddó Pakistánor mamela boni giyé goi. Tóile buzá zadde zibá niki Pakistane aijja Afganistánor uore etek goijjé, híbar zuwabor mazé Afganistane yó Pakistánore etek goríbo. Ebar zodi Pakistán oddó Afganistánor mazé larái cúru óile lamba thaim foijjonto solibo dé héndilla intarnecenal midiya ókkol hóboror zoriya zana zar. Mondhuttún mafbagir zulum sói no fariyaré goto hom mac age 30 Novembor foijjonto femili Bangladecor mazé uzibolla táikkil. Tóile taráre Bangladecor mazé uzibolla ezazot no diyan lagói tará wafes Mondhúr mazé giyé goi. Zonor fore hítarare mafbagir kontrolor mazé raikkíl. Ar e foijjonto hítara mafbagir kontrolor mazé asé. Ar 30 Novembor Rohingya femili híinore fottí din mafbagi ókkole zaiyaré hítarar maiyafuain ókkolore bicí ottasar ókkol gorér hoódde héndilla zana zar. Ar mafbagir kontrolor mazé asé dé Rohingya híine ehón háite loite bicí duk far, hítara honókiyóttu honó modot no far. Ar cúde Rohingya híin no, ziín niki Mondhúr mazé ehón Rohingya asé híine bicí háite loite duk far hoódde héndilla zana giyé. Kiyólla buli hoilé ehón Mondhúr Búhidongor mazé Rohingyar hoicca fuain ókkol rastar mazé nilile mafbagi taráre dóri loi zagói. Ar taráre mafbagi training diyaré mafbagi banai féle, yíanolla buliyaré dhore ehón Rohingya ekká dekká lorasola gorí no fare. Yíanolla buliyaré Mondhúr Búhidongor mazé de Rohingya híin ehón bicí zulumor tole asé dé héndilla social media hóboror zoriya zana zar. Aijjar hóbor eddúr. Aijjar hóbor gán bála lagile fottí zone ar YouTube channel subscribe goríbolla no foriba. Assalamu alaikum warahmatullah.